As-tu déjà ressenti un amour si profond qu'aucun mot n'était nécessaire? C'est cet amour-là, silencieux, présent, invisible, mais réel. Il ne cherche pas à convaincre. Il ne force pas à comprendre. Il est là, comme une présence chaude, au creux de la poitrine. Tu peux l'offrir, simplement, en étant là, entier, ouvert. Et parfois, ce simple fait d'être là, de porter en soi cet amour silencieux, suffit à guérir un autre être. Sans mots, sans geste. Juste amour.